Aappariit nipilersornermik ingerlataqarluartut Arne aamma Magdalene Heilmann maanna Danmarkimi najugaqartut aasaq juulip naalernerani Sisimiuni kulturip illorsuani Taseralimmi tusarnaartitsipput. Tamatumalu kingorna aappariit pulaartoralutigit nipilersortarnerat pillugu oqaluttuartippagut. Taseralimmut tikipputit, ikinngutit ornillugit. Aallakaatitassiani marluusuni immikkoortumi uani siullermi Arne annerusumik oqaluttuarpoq. 1963-imi Maniitsumi inunngorpunga. Taava Maniitsumi ukiut sisamat peroriartorpunga. Taavalu 67-ikkunni maanga, 68 67 maanga nuulluta Maniitsuminngaanniit. Taava annertunerusumik maani peroriartorpunga ukiorpaalunni, tassa maani annertunerpaaq meeraaffigivara inuusuttuuffigalugulu. Eqqaamasakka malillugit ataataga Jakob Heilmann angerlarsimaffimmi nutsuiaqarsimagami. Taamanikkut eqqaamasarpara aatsaaralu natermut uppiseriarlugu aatsaaqqama nutsuara uanga illuatungaanut saallunga pattattunga atuisalereerlunga kisianni eqqaamanagu suna erinaq. Naverneqarnermi ajoratta. Kisianni taamaakkaluartoq. Qimakkaluarlugit, imaat peroriartorninni Kuulumaap aamma nipilersorneq nuannarisuugamiuk. Tassanngaanniit aamma ingerlaannarami. Immaqa juulli tamangajaasa guitaritaartarpugut nutaamik. Taavalu qulingiluanik ukioqarlunga tuttumi pernarama pattagissamik imaat tunisippunga imaat supportuliulatta ukkua ammaraangamik taava nipikillillutik taava matugaangamik pattartut. Taanna aamma ilinniarfigilaarpakka qatitui ABC taakkua imaassorlugit qatitui. Ilinniarfigilaartorujussuara taava apersortikkama aamma nutsuissamik tunivaanga pattagiaasaq tungujortoq. Kisianni taanna 18-inik ukioqarlunga tammartuarakku, soraarummeerluta unnuakkut nipiliutigikasallugu aqaguani naak tammarpoq. Tassa ulloq manna tikillugu suli naninngilarput. Kisianni 18-iligama aamma pattagissamik tunigami. Tassa Kuulumaap nuannarisuugamigit tamakkua qujanartumik aappaatigut tammatsaalisutut immaqa ipajaarpaa. Eqqaamasarparami aamma anaanaga guitarertaleraluartoq. Inuusuttuunngoriartorama 13-inik ukioqarlunga Jens Henrikseniugaluaq Waakat Orkesterikut taanna stil guitarertuat. Skole 2-mi, imaat aftenskolemi musiklæreriusoq nakkutilliutigaluni. Tassani 14-ilereersimasussaagama. Kisianni pikkorippallaarigama ilanngutsinnikuugaminga 13-inik ukioqartunga. Taava tassani assigiinngitsunik nipilersortartut inuusuttuaraannguit naammattoortalerpagut. Kingorna ilissi aamma naapippassi. Arne allanik nipilersoqateqarniartalerami inuusuttuaraallutik aallartissimapput, kingornalu bandinngoramik Waka Boysinik imminnut taaguuserlutik. Pingaartumik Hansilu uangalu Eerillu ima sungiusaraangatta tappika Nakannguakkut illuata qaliani sungiusartaratta. Taamanikkut 79, 77, 78, 79-ikkunni pileruttortoq. Niviarsiarannguaraa taanna, pileruttormat sungiusartaratsigu. Taava solornera nassaariniartussaagatsigu. Taava aana stemmerluta, tre stemmerlutaanngikkunik appisimaartaratsigu sunaaffa Nakannguakkut tusaasimalluta. Taanna appeqqilaarsiuk, takanunga amukarteriarluta appittaratsigu. Assut nuannersorujussuuvoq taamanikkut sungiusallattaartarluta. Kisianni aamma taanna Sannavia aamma ataasiarluta sungiusarfigivarput, Sannavittoqaat tappanna. Tapersersuisorujussuugami taanna Nakannguaq taamanikkut qujanartumik. Ajuganeq ajoramitigut. Pisimaarfigilerpagut taakku niviarsiarannguaraa nuannernermik taanna. Raatiukoortaleruttortoq. Suu. Taava taakku bandit aamma tamaani qanormaa taakku pillakkanik taasarpaat, pillakkat. Taakku aamma atortaleqqaarpaat uani nuanningaaramilu taamanikkut. Waka Boysitut bandinngorlutik nipilersornermik unammisitsisoqalermat peqataanialersimapput. Aalaannip nukaanik taasaa tassaavoq Bruno Chemnitz Waka Boysikkunni tumerparpaartoqaarsimasoq. klubbimi, Aftens klubbimi, imaattoq 14-ilereersimasut kisimi isersinnaagamik taavalu eqqaamangaarakku taamanikkut Karlovikkullu kikkullu maannakkut nipilersornermik unammisitsimmata pingasuugatta. Taava misiliinialeqagut bandini katersilaarluta uangalu Aalanip nukaa tassa trommertuoqqarpoq taanna. Taavalu Akannguakkut ernera Hans Lennart. Taavalu Erik Ingemann sisamaalluta. Unammeqataanialeratta isumaqatigiipput sunami atussagatsigu aammalumi taamani kummeqarlu. Taava. Kummikkasikka atoqqissamaarnanngilaq. Qaajunngilaq tamat maanna tassami nalunannginnerami. Unammilluta aallartikkatta kingulliulluta appikkatsigu taanna tassa unammeqataalerluta. Natermut ingillunga passaa aammalumi kummeqara kummikkasikka atoqqissamaarnanngilaq. Taava paasileriallarparput nummer 3-ulluta. Tassa tassanngaanniit nipilersorneq imaattoriartuaalerpoq. Assigiinngitsut naapittakkat. Waka Boysikkut nipilersoqatigiittaleramik Brunokkunni sungiusartarsimapput Brunop ilaajunnaarnissaata tungaanut. Taakani illoqarallarmat immikkut trommeqarami taava appisimaartarluta sungiusartarluta. Taava asoriarmat kingorna Peter Olsen trommertulerileqatsigu taanna angajullersanngorpoq. Taava eqqaamavara taamanikkut isertitatta nalinganik ilaanni tassami katersaqartaratta soorlu aamma tamakkunniikkallarata aamma taama aningaaserisunikuugami. Taava ukiukkut skooqaratta imaattut cowboysko pujattorujorujussuit. Atorlugit sisoorluta Sømandshjemip tungaanut sisoorluta tiittoriakaasaratta Peter Olsenikkullu. Taamanikkut. Tassa Waka Boysimut taanna iliornaatitut atornersagatsigit cowboysko atorlugit. Ukiukkut pujakkaangamik taamaallaat mamukajukkut ugguunaarluta. Tassamunga sisugaangatta Sømandshjemip tiitoriarluta. Kingusinnerusummik peqatigiilerparput Hans Frederik Olsen, iliarsugaluakkut ernera Hans. Peter eqqaamanngikkiga, immaqa Aasiannuunngikkuni sumut pinerpoq aallarnerina kingorna. Kisianni 81-imi avissaarpugut taamanikkut. Atuariartukaammata. Taavalu uanga Nuummut atuariartorlunga Jane Ormital Skolemi. Immaqa qaammat atuarama angerlarpunga. Angerlarsingaarama. Tassami Kuulumaa taanna akuersinngippat angerlarsinnaannginnama anaanaga oqaloqatigeriarlugu. Oqarfigaanga ataatammi apereriaruk tassami ataataartorlugu. Qaattuukkakku ataataartorlugu taava. Akuerigamminga tassami aamma qujagisukasaasaramikku ilaannikkullu naveertarniarlunga. Akuerisaallunga qaammat Nuummi atuarama asu angerlarpunga. Taava allamut allat samminngilakka nipilersorneq tassa taamani. Nuummulli atuariartoraluarnini sioqqullugu bandini allani aamma nipilersoqataasarsimavoq. Tamukkullu taavalu Ungaat. Tamukkut uangalu Rikkinaalilu Antalu Ole Petersenilu ilaatigut Suulut Søren Rasmussen. Ernima aamma ilisarnikuuarpugut puigorigaanni taannartaa. Laarsiu aamma. Suu. Tassami allanngoralaarluta taamani. Taava taamani atissaaruteriaratta. Qanormi atissaagut tassani. Tassa imaat sukujuuteqartarattami taava arlarput sukujuuteqaraangat tamu, muu, tamu. Eqqarsaatigilera immaqami ila tamukkunni atserutta. Tassa taamani atserpugut tamukkut. Taavalu Ungaat. Apilaarlu imaattoq, Jens Lennert trommertorisarparput apilaarlu rytmertoralugu erilersortoralugu. Taava imaattoq, Tala rytmertoralugu. Uanga bassertuullunga. Ungaakkunni tassa taamani atserpugut. Sunammaanimi pilluatit taamani apileraagunarpoq. Taanna pilersikkunarpaa Jensiunngikkuni Ungaat. Taamani nuannikisikkaangami assaat kiammut ippulluni nipilersoraangatta katersortarfimmi. Tassami qiimasuinnarpaa imaat aapilaaruk rytmivataartarami assorujussuaq nuannertartorujussuaq qititsigaangat katersortarfimmi. Taavalu katersortarfiup siulliunniuttarlutigu ilaanni. Tallimanngornermi siulliunniuttarlugu pisinnaanngikkutta arfininngorneq kiisa ulluinnarni aamma misiliisalerpugut taamanikkut. Nuannersorujussuuvoq taamanikkut. Nipilersorneq pigaluttuinnarluni kiisa 81-imi avissaartuutilerpugut aatsaat ima atuariartorneq. aallarnerit ilaa ilanngullugit. Imaat nipilersornerinnangajaaviugami taamani inuusunnitta nalaani. 1970-ikkunni 1980-ikkunnilu Sisimiuni bandinik nipilersortartoqaaluppoq annerusumik katersortarfimmi appisimaarrattartunik. Taassumali saniatigut Arne inuusuttuaraanerminiilli aamma imerniartarfinni nipilersoqataasarsimavoq. Siullermik hotelimi inuulluta nipilersortalerpugut taava taamanikkut mianersoqquneqarpugut, uku piginnittut eqqarsaatigalugu mianersoqqusumik tunivaatsigut, politiusartup, vikaarusartup taamani paasigamiuk inuusuttunnguusugut. Taava taamani asoortariaqarluta. Taava 17 18 ukioqalerlunga Tuttumi Niels Berthelsenip, Peter Enoksenip, Niels Thomassenip trommertorisarlutigu taamanikkut paarlakaajattarluta. 17 ukioqarlunga trommertunngorpunga inuullunga taamanikkut. Takanani trommertussaaleqisut trommertunngorama saamiugama ila teqeqqualamik pillunga trommeraangama taamanikkut. Taamanikkut mixerit tamakku atunngikkallarmata. Tamakku ruujorilli forstærkerersuit atorlugit tassa appisimaartarlugit taamanikkut. Ilaanni aneqqusaananga qimaasarnikuuvunga tassa aallartarpunga kuuluma utaqqigaanga. Ai, aversikkaangama anusinngussanangalumi tassa. Nipilersorusumut. Nipilersorusumut, ai, klubbilu. Assut nuannertarnermi inuusulluni. Kisianni 17 ukioqarlunga trommertunngorninnga tassa ukiorpaalukasinngorpoq tassani Tuttumi. Taava saniatigut Skipami. Taava saniatigullu ullorsiortuni assigiinngitsuni nipilersortarpugut. Ukiorpaalukasiit. Arnep oqaatigisaatut nammineq saamiuvoq, nipilersuutinillu assigiinngiiaartunik atuigaangami saamimmoornerusarlugit. Una peqqutaagunarami ikualluussaama 67-imi una saamerli uuneqarnerugami peqinniarneri ajornakusoorami taava saamik talerpimmi atuisinnaanera piginnaaneqarnerulluni taava taamaammat immaqa saamimmoornerusumik atuineruvugut taanna. Talerpimmut misiliisaraluarpunga kisianni ajorami. Eqarnerugami taava saamimmoorlugu eqalertarpoq. Eqaannerugami. Tassani taanna ingerlatiinnarpara. Assigiinnarparami aamma bassi taamatulli. Noqartit talerpimmoortut allanngortinnagit Arne saamimmut guitarertarpoq. Saamimmoorluguli guitarertartut ilarpassuisa guitarip noqartai saamimmoortunngortillugit guitarertarput. Uanga taamaasini ajorakku aammami nikittuussagama aamma mikivallaaleraa. Inussaakka taamaalillugu. Nikittussaagami uunga taava. Taannertaama peqqutaavoq. Taamaattumik noqartai allanngornagit tassa. Saamimmuinnarlugit atuinnartarpakka. Nalunngilara Nuka Absalonsen taakku pikkoriffigigai saamimmoorlugit. Ima. Taamatut qaqutigoorami aamma saamimmoorlugit noqartit. Uanga talerpimmut nikisinnaagit atuinnartarlugu. Nipilersuutinik assigiinngiiaartunik atuisinnaanermut tamatigoortuugami Arne pattagiamik nutsuriamillu atuisarpoq, taakkunanili saamiunini apeqqutaavallaannginnerarpaa. Apeqqutaanngilaq taamaaginnarpoq taakku nikinnialerpoq. Nutsuissami qatitui tassa taakku pingaarnerit taakkua. Soorunami aallaqqaammut una eqaallisartarpara. Taava eqaallisartuarusaartarpoq. Taava uku apeqqutaanera aamma alarlugu soorunami ilinniagassaagami. Aamma ilaanni isigalugu kukkoqqajanarnerusarami. Eqqaamasarigaanni inuusuttuaraallugu. Peter Enoksenik nutsuiartoq. Assakkaalaartukasiugami. Qatituit taava tammillorissoq inuttaajorluni nutsuiarujoortoq. Tupigusunikuuvoq tassani. Ai, nalunngilataa qatituit. Tassa iinikuuakka taakkortaa itertigissaarnissaq taanna tassanilu. Taavalu Aatu Lyngiualu qatituulersuisarnera aamma torrakasiugami. Tit, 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 taakku erinamik atuigutigaluni ila. Taanna misilittarnikuugaluarpara kisianni eqqaaraamik. Nutsuiaq taanna imatut atukulanikuunngilara kisianni allat saxofoni naamik misikkaluarnikuugakku silaannarsuarliuna kisianni. Tassa Lina Johnsenimuna taamanikkut. Massakkut Raimari. Imaattoq saxofonia atorniarnikuugakku. Taava angerlaalluni suli atunngikkiga sussa. Mattualuarakku silaannarsuaq kisimi suliarfimmi aquttussaallugu ila. Kanngutsingaarama sussa. Taava taakkuunerupput guitari, bassi, trommi. Pattagissat nutsuissallu taakkua. Allat imatut. Misilittarnikuunngilakka annertuneq. Aammami Agiaq misilinnikuugaluarpara. Tusarniinnermi. Aatagigaluara Agiaqarami Tønnes Poulsen anaanama ataatagigaluara. Eqqumiitsuliortuugami qalipaasartoq. Taava Agiaqarami. Sunaaffa immaqa aamma atorniajugaa. Misilikkaluarakku naamik. Tusarniitsorujussuarmik pineriarmat aamma naamik tassa. Nipilersortartutut ingerlarujoornermini Arne saqqummersitsisunut peqataasaleqqaarami taamanikkut Niels Berthelsen aamma Peter Enoksen ilagalugit kassettimik saqqummersitsipput taaguuserlugu NAP, tassa Niels, Arne aamma Peter. Tamatumami nalaani imerniartarfimmi Tuttumi Nielsi Peterlu nipilersoqatigisarpai. Siullermik ila imerniartarfik pujortarfiusorujussuusarami. Assut tipittarlutik. Taamaalluta isumaqatigiilerpugut immiussisariaqarluta Niels Berthelsenip taalliai. Peter immiussisoralugu takanani Tuttumi. Taava Peter nammineq angerlarsiffimminni qaavatigut immersorusaarlugit nipigissaatigalugu tulliornilersorlugillu. Isumagaffa ullaakkut immiussisartoraangatta TP pujortarfiusarami ila. Oqartarpugut arraa puakasaagut. Joo. Sunaaffa aamma immiussiffigissamaarlutigit tamakku pisussat. Taava una Niels Berthelsenip tunuarsimaarami taalliamini erinarsornissamini, erinarsortalereernikuugaluarluni, erinarsortariaqarlunilu uanga taava kanngusuttunnguamik erinarsorakku. Aamma aamma naammassit saqqummernikuu NAP-kkut. Kisianni aappassaanerani Niels og Arne Nuummi Qilallu Musikkimi immiukkatsigit Niels Berthelsen tassani erinarsorneruvoq. Taalliamini. Taava tassami paarlakaajuusappugut kisianni erinarsorneruvoq tassani taalliamini. Tassami pinngitsoorani erinarsortariaqarluni. Erinarsortalernikuugami aamma. Sunaaffami kingullermeerluta immiussilluta Niels Berthelsenilu. Aamma soorunami nipilersoraasiit allaanerulaarpoq country musicерpalaarneruvoq. Allaanerussutiginnaraluarpaa kisianni aamma nuannersorujussuuvoq. Ajattorneqarnikuunnginnama ajunngilaq. Suu. Asa akulerusimajuvunga taakkununnga aamma. Tassa imaaginnarpoq Tuttukkunni immaqa nipilersortalernerup kingorna pulaffigiartorpakka Piitakkut. Kisianni nalunngilara meeraallunga tusartarlugu taakkua immiussarisimasaanni. Nipilersorneq annerusumik saniatigooralugu ingerlatarigaluarlugu ukiut ingerlaneranni Arnep nipilersortartut allat annerusumik minnerusumilluunniit nipilersoqatigisarsimavai. Pisut ingerlagamik Pisorpassuaqarami aamma bandinik allanik. Bandiunngikkaluanik nipilersoqateqartarluta soorlu Erik Viilikkut tamakku. Bacalao 2-kkunnut allat. Bacalao 2 tassami qatannguutitut isigigamikku Sisimiormiut assigiikkami, assigikannerami kisianni tassa atsernikuuat Bacalao 2 taanna aamma pisimaqatisarnikuuaa hotelimi taamani inuulluta. Taavalu Iisaaq Olsvig aamma appisimaqatisarnikuuaa qangatupajaaq. Nipilersortartut torpaaluit appisimaqatiginikuuakka. Soorlu Aqqartartukkut aamma sungiusaqatigalugu aamma appisimaqatiginikuuakka. Ajunngikkallarmata taamanikkut. Eqqaaniarlugu una hallitoqqavia sanagaa taamanikkut. Aqqartartup angajoqqaasa illua illorujussuaqarami isateраат. Første klassiullunga taamanikkut. Anitsisarfissuarmut taakunga tungaanukarsimagatta. Matoqqamavallaarna. Kikiassuarmut kapisimagama Aqqartartup angajoqqaavisa illua isateraa sunaaffa halli sananiara toqqavissaat. Taava kappunnerami nuillugu. Sunaaffa gangevagtip aasimallunga. Tassaana taanna eqqaasariga. Allat eqqaanerpara Aqqartartoq. Karl Sivertsen. Eqqaavara nunannguara ungasillingaarsimasara. Ilaannilu ilunngusarpunga nunannguara illit eqqaallutit. Pinngortitaq kusanaqqisoq alianaatsoq kalaallit nunaat. Aarni Maddalenalu maanna Danmarkimi najugaqalersimagaluarlutik nipilersorneq suli ingerlattarpaat pingaartumik angerlarsimaffimminni. Pinngitsoorsinnaanngitsutut soorlu misigisarpunga. Tassami aamma angerlarsimaffimmi pigigaanni aamma ajunnginnami taakkua tioriannaanerusarami taavalu ikeriannaallugit. Taamaattussaannartut immaqa taama oqaannarani imaattorparput. Sapilerutta sapilerumaarpugut taama immaqa oqaannarutta. Ilumoortumik malunnartarami. Qanorluunniit ingissinnaasarama pattagissamut. Nutsugissanik tigugaangamiuk guitariniluunniit tassa. Uangaalluni qanoq soorlu toqqissisutut misigisarpunga assut iluaralugu tusarnaarujoorlugu. Qitinngikkuma ajunngilaq. Joo. Nuannerpoq. Taanna aamma qaatuussarereerlugu nammineq. Joo. Taamatut tusaasamik. Una angerlarsimaffimmi ingerlatiinnariaramiuk assut. Uanga iluarisimaartarpunga. Tassa taamaattoqatinnik naammattuinerit immaqa taamaaqataa pisoqataa. Taamaattoqatiminik tassa nipilersornermik erinarsornermillu soqutigisalimmik Aarni inooqateqarami nipilersorneq ulluinnarni inuunerannut ilaalluinnarpoq. Immikkoortumilu tulliuttumi naggataanilu nipilersornikkut aqqusaartarsimasatik oqaluttuarissavaat. Kusanartoq.